guys, lam suguno rokno ani YouTube blog channel lo jotno no fung di borkaham te jotno no ani khabai hambai fara ani video no nai tomon bagai ma nai ko ani wak ma saba nai tongkha ko jan bana bu thata kom no ba no nomno murgi tongwan khe noro bola buri tongdi Oke, anggote bo nurobai durungi tongmanai. Omoke waisap ba mani 1 month kati tongha. Omoke amani wak pasta ba mani 2 stong siwo. Omoke bangai tongmani. Bohok sajak mani marang tongha ni wak. Karang masisa enggak. Tabu anu wag pan nai tonggo angob nomor bi tonggo norok nai tonggo. Ungkap. Dure. Lihat apa tangjak. Sixtang kaigo tabu bano khosemia aing rugi toklo masa an popi kideli muruk jak nok hindi nure temang thik mayu total 8 wala lai tamai bro no atam lo kung lago kung amo ko dia no ko bere sikol kata mama ko pana ay ro bro ko hay waru man khana ni wa koita bakha atta bakha geta buk tori ne kaham kereng khe tong inggo abun bagin rokbo jotona kaham kereng khen tong di ni handa ni wa grok no gesa anggote bungmani no to de sakna chona bagin ro ani blog no chopla unyai tong di tai like khaije rok like khaije share khaije subscribe bo khaije ge hambai maro na rokno pai sangai tong bage ke ani subscriber ya rong bang hambai maro na rokbo nai tong na hangne ke an subscriber rong hingke tang tai bo hambai maro ke tirin bage asunu ngana ang na rokno update kri changna daily no tin rok an logi asung nayo ang nai tong ha hingke share khai ken payo hambai maro na rong na nai di kaham ken nai di tebo kaham blog tun na hanya ang wan suwi tonggo abon bagi norok na ang kaham update khai from manan bagi norok ang lagi tongdi ani wa no jal sungili dikha wag basa ko mejat an popi phane mujak tongbo ya an popi phane mujak tongbo ama khebin ko soi cheng prano dongri tongo yang bonlo kesung rohnai puhnai bebin ko soi sia sunai sigo kaisa bo phangphungna phununga hnai tongmani phunuk je kho tabu no phunuga na omasung sabita bu thaini kaima sifia hapin onya sing suom naina dinarok
ang bung ma ya tin sinika jengwa se pura pai to pai ne mun nyai cha ja gyang gai ko khata bisli khirai ro mani basa khang ge singke sobita bathai bo ni bisli bo khibi rijak ba omas asa khena han tongo pia bolia ni tabu ke onyo se nono funuga na on bung tam jani si na rok sai ma ka sarita chikon sakan thai tong kha bo chikon sakan thai huni sawo agi yo phanai rok bo am to he tor bai nai na semia sobita bo panghani kai man sabo Tini an wang bawa lotel bokasha nangri ro gas stove tini lotare nangri kha naithok khana ja khana thok sakha automatic jadama nang sin khununa abuk jai tongai borok hor ka ham jatana na good night